Ar c'hakouz er Barzhaz Breizh a zo ur son. Hag petra eo ar c'hakouz? Zo un den klañv gant al lorgnez, la lèpre. Graet e veze kakouz pe kakouchenn el liester eus tud yac'h hag a ziskenne eus tud lor. Betek dibenn an naontekvet kantved Er c'hakouz ne c'helle ket ar gakouchenn eo da vras ne c'hellent dimeziñ nemet kenetrezo. Ar re all, an dud all, n'oa ezhomm ebet outo. Er son-mañ e klevor er c'hakouz o reiñ da c'houzout d'ur plac'h yaouank en deus kalz a garantez eviti. Evit en em dennañ eus goulenn ar c'hakouz, ar plac'h a respont ez eo ken du hag er vran, pa oa ret, da poent-se, bezañ flamm evit bezañ brav. Hag ha pa vefer ken du hag ar mouarn a respont ar c'hakouz, gwenn-kann oc'h evit an hini ho kar. Berchet kenañ war-lerc'h ar respont-se, respont ar plac'h yaouank, ar c'hakouz a glask en em frealziñ en ur lavaret braventez ur plac'h yaouank a ziskar ker buan ha ma kouezh un delienn diwar brank er wezenn. Da c'houde e A-benn da gentañ ma ganet ha da c'houde ez in gant ar c'hantik. Krouer an neñv hag an douar, mantret va c'halon gant glac'har, o kounañ en noz hag en deiz. D'an dousig koant d'am c'harantez. Ar galon a poa din roet, o va dousig koant da viret, em eus mesket gant va hini. Pehini hini da hini? Piv a gomzo ouzhin evel-se, ha me ken du hag ur vran ve? Pa vec'h ken du hag ar mouar, gwenn-kann oc'h d'an hini ho kar. Vel an aval a beg ar wezenn, emañ kalon ar femelenn. Kaer 'vez an aval da welet hag ur preñv e-kreiz zo kuzhet. Evel un delienn war ar brank emañ kened ar plac'h yaouank. An delienn gouez war an douar, ar gened ivez a ziskar. Bremañ emaon.